Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sayati 'alan nasi zamanun yakhliquna fihi sunnati wa yujaddiduna al-bid'ata, faman ittaba'a sunnati yawma idzin shara ghariban wa baqiya wahidan, wa man ittaba'a bid'atan nasi wajada khamsina sahiban wa akthar." Qala ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Hal ba'dana ahadun yakunu afdala minna?" Qala na'am. Qalu fahal yarawnaka? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la. Qalu kaifa yakununa? Qala kal milhi fil ma'i tadubu qulubuhum kama yadubul milhu fil ma'i. Qalu kaifa ya'ishuna fi dzalika zaman? Qala kadudi fil khilli. Qalu ya Rasulullah kaifa yahfaduna dinahum? Qala kal jamri fil yadaini, in wada'tahu tafi'a wa in akhadtahu bil yadi ahraqa. Artinya akan datang suatu zaman di mana orang akan menganggap sunnahku sudah usang dan memperbaharui bid'ah. Barang siapa yang mengikuti sunnahku pada waktu itu, ia akan menjadi asing dan tinggal seorang diri. Dan barang siapa yang mengikuti bid'ah, ia akan mendapatkan teman 50 orang teman atau lebih. Para sahabat bertanya, apakah ada sesudah kami orang yang lebih utama daripada kami? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, ada. Para sahabat bertanya, apakah mereka melihat engkau wahai Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, tidak. Para sahabat bertanya, apakah turun wahyu kepada mereka? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, tidak. Para sahabat bertanya, bagaimanakah mereka itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, seperti garam di dalam air. Hati mereka meleleh seperti garam di dalam air. Para sahabat bertanya, bagaimana mereka hidup di zaman itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, seperti ulat di dalam cuka. Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimana mereka menjaga agama mereka? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, seperti menjaga bara api di tangan. Jika engkau melepaskannya, bara api itu akan padam, dan jika engkau mengambilnya atau memegangnya dengan tangan, maka bara api itu akan membakar engkau. Ini suasana di akhir zaman, di mana orang akan meninggalkan sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mereka lakukan adalah bid'ah. Nah, sehingga sunnah-sunnah itu banyak ditinggalkan oleh umatnya. Yang mereka lakukan itu adalah bid'ah. Dan ini dapat kita buktikan. Sudah banyak sunnah-sunnah Rasulullah itu ditinggalkan. Tinggal bagaimana kita menggali lebih jauh lagi apa saja sunnah-sunnah Rasulullah itu. Nah, lalu kita kerjakan. Bila mengerjakan sunnah di akhir zaman ini, maka orang tuh kada bakawan lagi. Karena apa? Karena orang sudah meninggalkan sunnah tadi. Tapi bila menggawi bid'ah, nah maka inya banyak bakawan. Kenapa? Karena orang pada menggawi bid'ah. Nah, coba lihat di wajah ini.
kita aja tuh dalam sehari itu tuh nang apa aja sunnah Rasulullah nang kita gawe. Padahal sunnah Rasulullah itu banyak. Mulai dari bangun guring sampai hendak guring lagi, di situ sudah diajarkan oleh Rasulullah sunnah-sunnahnya. Jadi insya Allah kita habis kitab ini kita baca Hidayatus Salikin. Kitab Hidayatus Salikin ini terakhir kita baca insya Allah, nanti pertama insya Allah. Nah karena 2 minggu akan datang kita insya Allah membaca kitab Hidayatus Salikin. Jadi kitab Hidayatus Salikin ini adalah kitab yang mencakup 3 ilmu sekaligus, yaitu ilmu tauhid, ilmu fikih, dan ilmu tasawuf. Nah, di sini karena kita akan mempelajari di Hidayatus Salikin itu mempelajari tentang sunnah-sunnah baginda Nabi. Apa saja, mulai dari bangun guring sampai hendak kita guring. Di situ diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan tercatat di dalam kitab Hidayatus Salikin tersebut. Namun kita mau merenung nanti ke diri kita itu, kalau usah keseberatan umat dahulu, ke diri kita aja tuh. Dari sunnah-sunnah yang banyak yang sudah diajarkan oleh Rasulullah tuh, apakah sudah kita laksanakan atau bagaimana kita melaksanakannya? Apakah sesuai dengan yang diajarkan oleh Rasulullah atau kada? Lawan diri kita aja tuh, mulai bangun guring tuh sampai kita wayah ini nah. Sunnah-sunnah apa aja nang kita gawi nang sesuai dengan sunnah Rasulullah. Imbah bangun guring baca alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Nah, bacalah kita. Imbah tu pulang kita hendak ke WC dengan mendahulukan kaki kiri lalu membaca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khabaithi. Nah, bacalah pulang kita. Imbah tu pulang keluar dari WC dengan kaki kanan lalu kita membaca alhamdulillahilladzi adhaba 'anil adha wa 'afani. Nah, bacalah kita pulang kita. Imbah tu kita pulang tuh mbah wisi baudu, dari baudu sunat wudu nang diajarkan oleh Rasulullah dari sekian banyak itu kita gawilah pulang. Imbah tu pulang baudu kita memakai pakaian. Nah, dari pakai pakaian kita bacalah apa nang diperintahkan oleh Rasulullah, bismillahirrahmanirrahim. Ketika kita memeluk pakaian itu bacalah kita. Atau alhamdulillahilladzi kasani hada wa razaqani min ghairi haulin minni wa la quwwah. Bacalah kita. Jadi mulai bangun guring, nah itu aja tuh kita mau merenung berapa banyak sudah sunnah-sunnah Nabi kita tuh kita tinggalkan. Mun kada kawa kita samunyaannya, paling kada sebagiannya jangan kita tinggal samunyaannya. Mun kada kawa tuh nang sabarataan tadi, paling kada sunnah nang paling disunnahkan oleh Rasulullah. Nah, kita sebut dengan sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah, sunnah nang sangat dianjurkan, bahkan tuh sunnah tuh hampir bilang sampai wajib hukumnya tarafnya tuh. Nah, apa di antaranya? Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak, la amartuhum bisiwak inda kulli shalah. Andaikan bukan karena menyulitkan kepada umatku, niscaya aku perintahkan umatku itu memakai siwak ketika hendak sembahyang. Artinya sampai tarafnya itu sudah mencapai wajib, tapi Rasulullah kada purun lawan umat mawajibakan. Nah, itu aja tuh kita gawi kah kada. Mun kada kawa semunyaannya tadi tuh nang paling kada sunat-sunat nang hampir diwajibakan itu. Nah, apalagi tadi antaranya sembahyang berjamaah.
itu sunnatnya hampir mencapai taraf wajib. Kenapa? Karena Rasul pada suatu ketika mengatakan jika ada yang mau menggantikan aku di sini jadi imam, aku hendak berkeliling ke rumah sahabat-sahabat nang mana sahabatku pada sembahyang, aku bakar rumahnya. Nah, artinya apa tuh? Itu adalah sunnat yang sangat disunnahkan. Kada kawasannya an sunnah kita gawi paling kada sunnah nang paling disunnahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini siwak nih kan, ya siwak nih kan nang gampang kita gawi nih. Banyak kan kita gawi. Walaupun saat ini sudah tergantikan siwak itu dengan sikat gigi. Tapi sikat gigi itu munnya basikat kada baniat, kada dapat nilai basiwak. Kayak mandi itu tiang hari Jumat kada baniat, pacang mandi Jumat kada dapat nilai mandi Jumat. Kayak itu juga siwak bilanya basikat gigi tapi kada baniat untuk bersiwak, nah maka kada bernilai siwak. Jadi hanya bersikat gigi itu ucap dalam hati sahaja aku bersiwak sunat karena Allah Ta'ala. Nah sikat gigi dia lagi, maka itu dapat mendapat pahala. Itu dapat menggantikan daripada siwak tadi. Tapi mun kada baniat, nah tu kada bernilai napa-napa. Nah ini orang lebih bangga di kantongnya tuh ada siwak daripada rokok, ya kan? Oh, ini minta maaf nama bukan berrokok, kada menyinggung kada, faktanya aja tuh. Lebih bangga ada siwak kayak ada rokok daripada siwak itu di kantong. Rokoknya gudang garam, ya kan? Kenapa tuh gudang garam itu? Selera pemberani, ya oh bukan barokah nih, ya selera pemberani apa? Pemberani bila kada berduit wani bahutang. Oh ya kan pada kami selera pemberani yang itu napa gerak selera pemberani itu? Iya tadi artinya bila kada berduit wani bahutang. Jadi sunnah siwak. Kalau rokok itu kada sunnah. Nah, ini pun sudah banyak tak tinggalkan. Sunnah di antara yang banyak tak tinggalkan lagi itu imamah berulang. Nah, gaspol. Ya kan? Masya Allah beliau setiap kali berulang terus. Artinya apa kan? Bila sembahyang 2 rakaat 70 menyamai daripada nang kada sembahyang, nang daripada nang kada berimamah, nang kada berulang. 70. Wah ya ini ya berdua ya ulun aja. Ulun ini kadang-kadang aja tetap kanaknya aja mau haji kaspo sih kan istiqomah Pak. Itu pun sudah banyak tak tinggalkan. Padahal ini adalah sunnah min sunahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi berimamah itu termasuk sunnah daripada sunnah dan ini banyak ditinggalkan sudah. Aku aja kada alim nih pang ya. Aku supan berimamah. Ibu alim kada alim nang sunnah itu tetap sunnah. Mungkin asal kada turun untuk sembahyang berimamah di rumah barang pakai imamah. Mun kada ada surban tuh ambil was tilam. Nah, ya kan? Ya kan? Dicobaan dulu. Alahan mana lagi? Karena itu sunnah. Nah, jadi sembahyang di rumah pakai imamah. Amun kada hendak apa tuh mun kada asa kada turun ya aku berimamah di luar ya. Nah di dalam barang orang pada tahu. Ya. Termasuk sunnah. Nah ini pun termasuk sudah banyak ditinggalkan. Nang wayah ini orang pakai topi. Topi apa tuh? Topi pip kau ini.
Mundahulu hukumnya haram neta. Oh tuh pipip kalau banu kaita. Wayah ini dipakai sudah. Kenapa? Karena hukumnya sudah berubah. Kalau dahulu ambilan hukumnya tuh nang memakai tuh pipip tuh orang-orang kafir aja. Lalu dikatakan man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Nah, lalu diharamakan oleh ulama. Tapi karena seberapa orang mukmin sudah memakai, orang Islam memakai juga dengan itu. Nah, lalu hukum itu berubah. Fatwanya itu sudah berubah karena ilatnya kada lagi tasyabbah biqaumin, karena orang muslim pun sudah memakai. Nah, wayah ini nambah topi itu nambahnya, ya kan? Nambah imamah hilang sudah ada lagi. Nang dahulu betul pipip itu diharamkan oleh ulama. Wayang ini kada haram lagi. Nah, tak balik kalau sudah banyak kalau sudah ditinggalkan sunnah Rasulullah. Dahulu badasi itu pun haram hukumnya. Ya kan badasi itu bahari hukumnya haram karena sama juga nang badasi itu hanya orang-orang Belanda, hanya orang-orang non-muslim. Lalu bila ada nang badasi dipatwakan haram karena tasyabbaha biqaumin. Nah, lalu sekarang ini sudah kada lagi dianggap haram karena orang Islam pun juga memakai dasi itu. Akhir zaman kadang akhir zaman sudah. Jadi tadi dikatakan bila akhir zaman mengamalkan sunnah itu kada berkawan lagi. Kada banyak lagi kawan, tapi bila menggunakan bid'ah tadi tuh banyak kawannya. Nah, fakta muncul tuh nyata aja tuh. Bila nyata ya agak sekolah, pakai imam surah aja ada dari kawan. Ya kan? Tapi tuh nambah lain imamah tadi banyak kawan. Nah, kada imamah tadi tuh banyak kawan. Nah, jadi sunnah nang disunnahkan oleh Rasulullah sakada-kadanya nang disunnatkan yang tarafnya itu hampir mencapai kepada wajib. Mun kada kawa kita menggawi semuanya sunnah tadi paling kada nang tarafnya sampai hendak diwajibkan oleh Rasulullah. Di antaranya ini siwak ini. Siapa dah harganya siwak ini murah aja nih. Ya kan? Paling 20.000 ini tersampai juga. Nang lawan wadah-wadahnya nih, kita aman sedikit memakai wadahnya nih. Namun kalau wadah itu kan pengalih juga dah. Nah, itu sunnah. Tapi ini ya dianggap tadi asing sudah nana itu. Kayak zaman apa besiwak itu kayak zaman kayu, kayak zaman batu kalau ya kata. Namun ini kan orang lebih bangga tadi itu di kantongnya ada rokok daripada ada siwak. Ayo, menang basiwak paling saya ikut berdua, menang barungku bisa banyak tak. Nah, itu dianggap tadi tuh bilanya mengamalkan sunnah sesurangan, tapi bila mengamalkan bid'ah banyak nang kawannya. Jadi nang sunnah siwak, mun rokok tuh kan ada sunnahnya. Secara asal hukumnya tuh. Karena apa? Karena Rasulullah kada barukuk. Nah, jadi sunnah-sunnah yang diajarkan oleh Rasulullah kita pelajari lebih jauh lagi dan kalau bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Di akhir zaman itu orang mengamalkan sunnah, orang berpegang teguh dengan agama nang kayak memegang bara api. Bila diandak apinya pajak, bila diikuti tangan seorang nang tabakan. Tapi bila orang bisa melakukan seperti ini, maka kedudukannya bisa lebih hebat ujar Rasulullah daripada para sahabat. Ada ujar Rasulullah orang yang lebih hebat daripada buhan nikam ini wahai sahabat. Ujar buhan sahabat, siapa mereka wahai Rasulullah?
Nah itulah orang yang berpegang teguh dengan agama dan sunnahnya Rasul di akhir zaman. Lalu sahabat bertakun, apakah mereka itu melihat engkau juga wahai Rasulullah? Ujar Rasulullah, kada. Apakah mereka itu diturunkan wahyu juga wahai Rasulullah? Ujar Rasulullah, kada. Nah sehingga orang yang berpegang teguh dengan agama dan syariat Rasulullah dan sunnah-sunnahnya itu bisa melebihi kedudukan para sahabat secara umumnya. Jadi kita sehari-hari merenung apa yang kita lakukan sehari-hari ini sudahkah sesuai dengan realnya Rasulullah atau kada sesuai dengan real Rasulullah, atau kita malah banyak lepas daripada real Rasulullah daripada kita mengaitkan dengan realnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini bulan Maulid habis sudah. Ya malam ini kan besok terakhir ada yang malam ini, ada yang besok ya kan. Nah, jadi habis dan walaupun bulan Maulid itu habis, tapi sunnah Nabi itu jangan hanya sekedar di bulan Maulid saja. Bulan Maulid itu seremonialnya aja, tapi ianya kita lakukan dalam kehidupan sehari-hari. Jadi umat ini semakin dijauhkan daripada sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunnah Rasulullah tuh semakin usang, semakin ya kita pakai tadi pak, kayak barang rongsokan aja, tak pinggir sudah. Nah jadi hendaknya kita seperti inilah yang menghidupkannya kembali. Banyak sunnah-sunnah Rasulullah, kada seapa luar biasa banyaknya sunnah Rasulullah itu. Tidak ada sedikit pun kebaikan kecuali Rasulullah sudah mengajarkan, dan tidak ada sedikit pun kejahatan dan kejelekan kecuali Rasulullah sudah menegah daripada kita. Nah tinggal bagaimana kita beringkut nih nah. Biar tabakar kada apa-apa dahulu, asa jangan di akhirat kita tabakar. Istilahnya tabakar tangan dan itu menggenggam bara api tadi, biar aja dulu asa jangan di akhirat kita tabakar di dalam neraka. Perbanyak kita menyandarkan lawan Rasulullah, karena setiap apa yang disandarkan kepada Rasulullah itu pasti akan menjadi mulia. Kapan aja kita menyandarkan lawan Rasulullah itu pasti menjadi mulia. Lihat batu Hajar Aswad, ya kan, batu mana hajar belum, ya kan, sama aja maknanya. Hajar Aswad itu kenapa jadi mulia, kenapa orang jadi berebut hendak mengucup, karena Rasulullah nama mengucup batu aja, maka batunya hilang pulang. Tapi karena Rasulullah nama mengucup, sabarataan orang hendak mengucup. Karena apa? Karena bersandar lawan Rasulullah. Dan kita mengucup itu pun sedikit pun kadang merasa gair, ada merasa gair. Oh, itu kemuliaan. Walaupun berapa buting muntung sudah mengucup nangintut, lalu kita hendak mengucup tuh, ada merasa gair atau merasa apa namanya tuh, merasa napa orang tuh merasa kada hendak lagi tuh mengucup, napa aja aku gair kan sudah dia sekali mengucup gak cukup aja sudah, kada malah hendak berkali-kali mengucup nang itu. Karena apa? Karena bersandar lawan Rasulullah. Rasulullah nama mengucup. Makanya ujar Sayyidina Umar mengatakan tuh memandiri lawan batu nang itu, wahai batu, seandainya tuh Rasulullah kada mengucup ikan, aku tidak akan menghormati dan memuliakan engkau. Tapi karena engkau dikucup dan dimuliakan oleh Rasulullah, maka aku pun memuliakan engkau wahai batu. Itu Hajar Aswad bersandar kepada Rasulullah.
Kayak itu juga kita nih jadi mulia. Kenapa? Karena bersandar lawan Rasulullah. Kita lebih mulia daripada umat-umat terdahulu karena disandarkan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamma da'allahu da'inan li ta'atihi bi akramir rusli kunna akramal umami. Bi akramir rusli, dengan semulia-mulia Rasul kita pun semulia-mulia umat. Kita menjadi umat Rasulullah mulia karena kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi banyak-banyak kita menyandarkan lawan Rasulullah. Perbuatan kita sandarkan lawan Rasulullah. Ucapan kita sandarkan lawan Rasulullah. Maka apapun yang kita sandarkan kepada Rasulullah itu pasti akan menjadi mulia. Sesuatu yang disandarkan kepada Rasulullah itu menjadi mulia. Sebelum Rasulullah hijrah ke kota Madinah, Madinah itu dahulunya namanya kota Yathrib. Dan kota Yathrib ini setiap tahunnya ada penyakit menular yang bisa membawa kematian. Setiap tahun orang-orang Yathrib itu banyak yang meninggal dunia karena diserang wabah penyakit tersebut. Tapi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Yathrib tersebut, berubahlah nama Yathrib menjadi Madinatul Munawwarah, Madinah atau kota yang penuh dengan cahaya, sehingga segala penyakit itu pun diangkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala karena berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi banyak-banyak kita tuh menyandarkan lawan Rasulullah. Dengan apa? Ya mengumpati sunnah Rasulullah. Mun kita mengumpati sunnah Rasulullah berarti kita menyandarkan lawan Rasulullah. Bila kita kada mengumpati Rasulullah berarti kita lepas daripada menyandarkan kepada Rasulullah. Padahal kita ini diciptakan oleh Allah, di antaranya adalah dari nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sudah berandak di dalam diri kita ini ada nur Rasulullah. Ini mungkin kada disambungkan, ya kada mau menyala, ya kada mau kontak. Tapi pun kita mau menyambungkan, nah maka akan tersambung, sehingga dengan tersambung itulah pasti akan menjadi mulia. Sudah ada orang kita berandak, sudah nurnya Rasulullah. Kita ini diciptakan oleh Allah dengan berkat nurnya Rasulullah. Begitu juga dengan alam seluruhnya. Nah, tinggal kita ini mau kada mengontakakan, menyambungkan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun kita kada mau menyambungkan, ya walaupun dari nurnya Rasulullah tetap kada mulia karena kada tersambung, kada ternyala lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada menyala atau istilahnya kada kawan. Nah, jadi sunnah-sunnah Rasulullah itu kita perhatikan. Siapa lagi nama amalakannya? Mun kada umatnya juga nama amalkan sunnah-sunnah tersebut. Jadi banyak sunnah-sunnah Rasulullah yang sudah waya ini nang kada terpakai lagi, ya dianggap nang kayak barang rongsokan tadi itu, ya dianggap usang tadi itu, sudah kada terpakai lagi. Padahal sunnah itu tetap berjalan sampai akhir kiamat kayaknya. Kitanya aja kada menganggap lagi. Nah, jadi sunnah-sunnah Rasulullah tuh kalau bisa
kita amalkan mulai dari bangun guring sampai hendak guring lagi. Apa saja karena ilmunya. Nah itu insya Allah dibahas dalam kitab Hidayatus Salikin kayaknya. Tapi setidak-tidaknya tadi bila kita kada kawas samunyaannya paling kada sunnah-sunnah nang hampir mencapai taraf kepada wajib hukumnya. Sembahyang berjamaah, apalagi itu nang laula an asyukka ala ummati la amartum bisiwak inda kulli shalah tadi itu, apalagi itu. Nah pokoknya sunnah-sunnah nang digawi oleh Rasulullah, nang kada pernah ditinggalkan oleh Rasulullah. Di antaranya adalah sembahyang rawatib, sembahyang sunat qabliyah, ya baik itu sebelum subuh 2 rakaat atau sebelum zuhur dan sesudah zuhur 2 rakaat. Nah itu adalah sebelum asar 2 rakaat. Nah itu adalah sunnah-sunnah rawatib yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah. Dari segi sembahyang aja tuh kita banyak ketinggalan, apalagi sunnah-sunnah yang lain. Dari segi sunnah-sunnah sembahyang, dari segi sembahyang tuh ya, dari sunnah-sunnahnya banyak kita keteteran, apalagi sunnah-sunnah yang lainnya. Kita ini udah untung bila dia mau menggawi sunnah tuh sesuai dan cocok lawan nafsu aja, itu pangna mau kita gawi. Bila kada sesuai lawan nafsu, nah lalu dia kada tapi mau menggawi. Sesuai lawan nafsu nah betul, makan minum sesuai nafsu itu aja rata-rata bilang hafal seberataan toh doanya ya. Doa makan hafal ya Allah, Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Doa minum apa ya? Sama ya juga, Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Nah, minum dulu. Hafal sebenarnya kenapa? Itu cocok lawan nafsu kita. Imbah makan bang hafalkah? Orang-orangnya aja lagi. Kenapa? Karena parut kanyang sudah. Mbah makan apa doanya? Alhamdulillahilladzi at'amani hada wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Wala quwwah tuh kalanya ada quwwah bang ada wala quwwah tuh apa tuh tadi? Alhamdulillahilladzi at'amani hada, segala puji bagi Allah yang telah memberi makan aku ini. At'amani hada wa razaqanihi, dan memberikan rezeki kepadaku min ghairi haulin minni wala quwwah, tanpa ada daya dan upaya daripada aku. Nah, bersyukur dengan rezeki Allah. Tapi ini tak amalkan lah. Nah, kada tak amalkan kenapa? Karena kada cocok lagi lawan nafsu tuh. Sudah imbah dah nafsunya kanyang sudahnya. Nah, lalu kada tak amalkan lagi. Seharusnya sesuai nafsu kah, ada sesuai nafsu kah, amalkan. Tapi bisa juga yang sesuai nafsu kan kada tak amalkan juga. Napa dah? Hendak berhubungan dua laki bini. Apakah? Rata-rata hafal pang. Rata-rata. Tapi ada juga kada hafal, walaupun cocok lawan nafsu tadi tuh. Ya. Tapi rata-rata hafal aja tuh. Itu cocok lawan nafsu. Bila kada cocok lawan nafsu, lalu ditinggalkan. Nah, jadi jangan sampai yang kayak itu. Jadi sunnah itu sesuai nafsu, kalau sesuai nafsu kita amalkan. Walaupun pada awalnya ngalih dahulu tuh kita mengamalkan. Nah, ngalih membiasakan itu ngalih dulu. Tapi kan kalau sudah terbiasa, napa aja kita hendak gawi tak ingat tuh pacang bacaan tuh ini Rasulullah pang menyuruh. Ini disuruh sunat pang nang kayak ini. Tuh kayaknya ingat seorang pun sudah kita terbiasa. Ini nang masuk ke masjid tadi bacaan kah kada kah? Nah tuh tergantung masing-masing yo belum tadi.
Allahumma ftah li abwaab rahmatik wansyur alayya min khazaini ilmik. Nah, tuh masuk ke masjid, keluarnya kan pulang alhamdulillah apa tadi? Allahumma apa tadi? Nah, lagi. Wansyur alayya min khazaini fadlik, tuh kembaliannya atau apa tadi? Namanya tuh wansyur alayya khazaini ilmik diganti wansyur alayya min khazaini fadlik. Itu keluar daripada masjid. Nah, sampailah sedikit lagi. Jadi sunnah-sunnah Rasulullah samunya antu kita gawi jangan berpilih-pilih. Namun kita kata kawat tadi ayo aja memilih, tapi nang kita pilih itu nang mana nang paling tarafnya paling tinggi, nang paling kuat. Nah itu dulu. Karena mun kawan itu baturun pulang ke bawahnya pulang. Banyak sunnah Rasulullah tuh anak masjid nih gitu banyak banget ya kan? Masuk tadi tuh. Allah mau pilih dunubi. Apa tadi Allah pilih dunubi wa amta alayya amta bab rahmatik wa ansur alayya min khazaini ilmik. Nah Allah keluar alhamdulillah apa tuh Allah mutali abwaab rahmatik wa ansur alayya min khazaini fadlik. Itu masuk keluarnya. Mulai rumah pulang ke masjid itu ada juga pulang sunnahnya. Nah, mulai rumah berjalan ke masjid itu sunnah juga. Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'ilina 'alaika bihaqqi raghibina ilaika bihaqqi man syaya hadza ilaik fa inni lam akhruj asyarran wala bataran wala riya'an wala sum'atan bal kharajtu ittiqa sakhatik wa ibtigha mardatik fa as'aluka an tunqidhani minan nar wa an taghfira li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Nah, itu sunnah ketiga kita menuju dari masjid dari rumah menuju masjid itu sunnah dibaca. Maja panjangnya, nah panjangnya yang bapak pertama kali. Tapi mau diamalkan terus menerus, nah ini kada panjang lagi. Mungkin kada bisa, nah buka HP ada ya ini, ya kan simpan di HP ini. Nah anak berjalan dari rumah tuh baca dahulu lagi. Amalkannya sampai 3 tahun, insya Allah hafal lagi. Ya kan? Di 3 tahun dia mengamalkan insya Allah hafal. Apalagi misal tiap hari itu ke masjid 5 kali baca ini sampai setahun dan insya Allah hafal surangan. Kada usah diperlu di apa tuh dihafal bujur tuh bisa hafal surangan. Nah dan seterusnya kayak itu juga. Bicara men tuh kada hafal ada ki bicara men itu. Allahumma kama santa khalqi fahasin khuluqi anda di situ. Ya kan? Nah, nang alih ini. Nah kada hafal bacaan bakumpul 2 laki bini tadi tuh. Ya kan? Nah, lalu diandak kayak di lampu tulisannya Allahumma jadidna wa jadibi syaitan ma razaqtana. Ada? Imbah itu di sekolahan ujar bapak gurunya siapa nak hafal doa hendak guring nah aja amat angkat tangan. Ujar gurunya apa amat? Ujar amat Allahumma jannibna wa jannibi syaitan ma razaqtana. Dikiranya si amat nih nang betulis di kelambu tadi tuh bacaan hendak guring. Sekali di sekolahan ditanyai guru apa bacaan hendak guring. Apa ada amatnya aja amat Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana. Padahal itu bacaan abahnya nak ada hafal. Daripada aja itu aja kan dulu mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul di ampunan. Jadi ini tamat sudah kita baca. Nah, jadi karena 2 minggu yang akan datang kita baca kitab Hidayatus Salikin. Jadi mungkin hal isi kitabnya ya bahwa kitab Hidayatus Salikin. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita panjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin shalihah. وعلى ما نوى به سلف الصالح وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.